OG локосында. Эй, мен бұл жерге келгенімде қаруымды тақаймын сенің бетіне. Мен бәрін сүйем, басқалардың үнін өшірем. Шармаш, бауырым. Шықтың ғой. Мен Гроу-стрит отбасынанмын. Лос-Сантос. Си-Джей. Карл Джонсон. Құрмет дәрі ақша секілді. Оны да таба білу керек. Не деген келіп тұр? Мен құрметтемейсің бе? Айтқым келгені. Не мұңғырлап тұрсың сен? Қарным ашып кетті. Менің саған бір кішкентай тапсырмам бар еді. Одаша бері тыңда. Тапсырмаларыңды бір жеріңе тығып қой. Қой доғар болды. Әне, өзіңде атқа қалдырма. Сұр қаруды. Басыңа сондай биік жерден түсіп кеткенімізде мұны Құдайдың өзі жасады деп ойлап қаласың. Саған шындықты айтуым керек. Мен соқырмын. Қойсың ба? Қожайын сазайын беру керек. Гроу-стритке секірмек шығар. Дайынсың ба? Мен әрқашан дайынмын. Шөп шеккенімізді айтатын оқиғалардың бірі қой мынау.